Ni hari kite bacain nasehat orang tue kite ye nyet. Iye, yang pertama kalau ade orang yang ngiri ame ente, biarin aje, kite nganan aje. Saran buat yang suka bepetualang, kagak usah ngarungin lautan. Karung cocoknya bakal beras, tepung, pasir, bukan laut. Kagak usah ngurusin orang lain, belum tentu tuh orang pengen kurus. Kalau jadi atasan, jangan songong. Di Tanah Abang, atasan 50.000 dapat 3. Jangan menimba ilmu, ilmu kagak ada di dalam sumur. Iye, kagak usah juga menuntut ilmu. Dia kagak salah apa-apa, masa dituntut? Ntar dihukumnya berapa tahun? Jangan jadi orang yang lupa daratan. Kalau lupa daratan, masa ente mau tinggal di laut?